Ihtakkat qadamahu durra min warami, wa syadda min saghabin ahsya'uhu wa tawa, tahtal hijarati kasyhan mutrafal adami, wa rawadathul jibalus syummu min dhahabin, an nafsihi fa araha ayyama syamami. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahami. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullah. Kelanjutan dari sè bâri'. Wa syadda sa'isa min ju'in wa min syiba'in. Aropa'aghi nasehat dari Imam Busiri. Farubba makhmasatin syarrun minat tukhami. Wa syaban tako'a sampèyan ad-dasa'isa dâ' bânnya'-bânnya' karosaghân, min ju'in dâri ollèna lapar, wa min syiba'in bân dâri ollèna kennyang. Farubba makhmasatin ka bânnya' panyakèt lapar, syarrun panèka lebbi jhubâ' ponapa panyakèt lapar, minat tuhami dâri bânnya'-bânnya' panyakèt dâlem, termasuk panyakèt kennyang. Hindari panyakèt-panyakèt lapar bân panyakèt kennyang. Karna bânnya' panyakèt lapar lebbi bahaya ètèmbhâng panyakèt kennyang. Maksoddhâ, waspada kalabân panyakèt lapar bân panyakèt kennyang. Lapar berlebihan nèka negatif dampa'na. Kennyang-kennyang ghâllu jhughân bahaya. Dhâddhi, kodhu bâdâ è antara ju'in wa syiba'in. Jangan terlalu lapar, jhâ' terlalu kennyang. Nèka aturan sè standar. Mangkana Kanjeng Nabi aparèng conto adhâ'âr taslis. Dhâddhi, bâdân dhâ'ârân dibagi tiga. Bânnè èpolèn. Kennyang ghâllu, ngantok, sengka, èngghi lapar ghâllu. Kadhâng ta' bhâghus. Akarana napa? Kenceng jhubâ' akhlak. Orèng lapar bânnè bhâghus, kadhâng kenceng animbâllaghi jhubâ' akhlak, karna ta' wajar. Mangkana orèng mon dhâddhi hakim, è dâlem hokom fikih, mon kennyang ghâllu soro jhâ' ngakimin, mon lapar ghâllu soro jhâ' ngakimin, mah seddheng. Dhâddhi bisa potosan ghellâ' korang adil. Kennyang ghâllu, ngantok. Ghi' ta' ngeppas la èpakathok. Lapar ghâllu apa ghellân? Anu, kèng pegghel ollèna lapar, pas ro-morowan ka sakèddhân. Ta' bhâghus. Dhâddhi standar. Kennyang ghâllu ngantok, lapar ghâllu pegghel. Mangkana bânnya' rèng nyarè èlmo èlampaè kalabân lapar, sampè' korang amottala', korang ngajhi, kalèro. Dhâddhi lapar, atarakat, apasa, bhuthok. Nyarè èlmo, namen. Namen ta' sajjhâ, kadhâng ta' namen ghâllu teng-dâteng abhuthok. Apa ollè? Dhâddhi mon ajhâr robân jhâ' ajhâr ka bhuju'. Ta' bâlâi. Ajhâr i'lalan, pas ajhâr ka makam, ta' bâlâi ngajhi. Tawassul. Nah, bagus. Biyasana mon lapar ghâllu mata mèra. Orèng dhir-bhendhir sala. Dhâddhi, "Wa sadda sa'isa min ju'in wa min syiba'i." Dhâddhi, kesimpulanna, kaangghuy manyikapi rasa lapar bân kennyang, tel-setel dhibi'. Marè, tel-setel dhibi'. Dhâddhi mon bâdâ wejangan dâri Sunan Bonang, Tombo Ati, bâdâ lèma', salah satunya wetteng ingkang luwè. Tabu' sè lapar, artèna dhibi'. Nyata nongghu ka'issa bânnè Sunan Bonang, Sunan Bonang kèng anadhom. Asline ka'issa ghâdhuwânna Imam Al-Jauzi. Imam Al-Jauzi lakar bâdâ kètab nèka penno hikmah, mon ta' kalèro ngara 306 hikmah. Kètabbhâ nyamana napa ghi? As-Sifatus Shaffah. Nyamana kètabbhâ. Bâdâ hikmana korang lebbi 306 hikmah. Salah satu hikmana Syifaul Qulub, tombo ati. Pas bi' Sunan Bonang èghâbây nadhom bahasa Jhâbâ tombo ati, emang ono limo perkara, bâdâ limo warnane. Sèttong maca Qur'an angan-angan sa'ma'nane. Pas nomer dua, nèka, nèka tangè malem. Nomer tello', tabu' sè kosong. Lah. Tabu' kosong nèka sè èmaksod bânnè pas ta' èyessè'è sakalè. Dhâddhi, wetteng ingkang luwè kowa jhâ' dâlâ dâpa' ka kong-calkong lè'èr. Dhâddhi, dua penyakit hindari, lapar terlalu, kenyang talèbât. Dhâddhi, tel-setel dhibi'. Kanjeng Nabi aberri' conto taslis, èbâgi tello'. Karena banyak penyakit lapar nèka lebih bahaya tèmbhâng bân penyakit dâlem, termasuk di dalamnya kenyang. Iya. Dhâddhi, ta' lapar nèka ta' selalu bagus. Tapè kodhu tel-setel dhibi'. Banyak ulama-ulama konè ta' adhâ'âr sakalè. Sunan Kalijogo bhâi ètèlèkana èuji bân Sunan Bonang nèka ataonan. Pan Syekh Abdul Qadir Jailani èuji jhughân sareng Nabi Khidir. Sekitar 3 taon jhughân ta' adhâ'âr. Tapi ta' bisa èalamin kita nèka. Ta' bisa èangghuy kita. Dhâddhi sampèyan mon nemmo sèttong bhârâng, toro' è dhâlem ma'nana, jhâ' toro' è dhâlem kalakowanna. Dhâddhi, "Ittabi'hum ma'nan wa la tattabi'hu fi'lan." Kala' ma'nana, jhâ' kala' lakona, kenyataanna. Dhâddhi, mon bâdâ orèng kona panèka atarakat ta' adhâ'âr sampè' taonan, nèka bâdâ ma'na. Napa ma'nana? Nahan lapar. Lah, kita cokop ngala' ma'nana, noro' nahan lapar, tapè jhâ' papadâ lakona. Bâdâ ulama kona lambâ' mon ngajhi, nèka mon tèdung abhântal nyèyor. Anapa tako' nyaman tèdung kapan aghulundhur ngèdhing? Napa ma'nana? Orèng ngajhi nèka jhâ' nya'-bânnya' tèdung, coma nèka ma'nana. Nyèyorra jhâ' tèndhâ. Èngghi pas nyarè nyèyor burung. Èpapadâ engko' jhâ' tèndhâ kala' ma'nana. Ulama lambâ' mon adhâ'âr nèka ècamporè bâlikèr dhâ'ârna, bherrâssa. Anapa? Tako' adhâ'âr bânnya', dhâddhi kala' tabuton. Napa ma'nana nèka? Artèna soro jhâ' nya'-bânnya' dhâ'âr, bâtessa. Jhâ' tèndhâ bâlikèra. Buwâng bhâi. Kala' ma'nana. Dhâddhi, mon sampèyan nemmo dâ' ka sèttong bhârâng, ghi, sè ngontongaghi, jhâ' tèndhâ ma'nana, napa? Tèndhâ è dhâlem ma'nana, jhâ' tèndhâ è dhâlem lakona. Dhâddhi, jhâ' aghâbây kaidah, apa jhâ' ulama bânnya' lambâ' par-lapar, sè ta' kan-ngakan, jhâ' tèndhâ. Okor dhibi'. Nèka bânnè raka'atta bhâjâng. Ghi mon raka'atta bhâjâng, bâ'la duwâ', duwâ'. Panèka ker-takar dhibi'. "Wastafrighid dam'a min ainin qad imtala'at minal maharimi walzam himyatan nadami." Makosongnga sampèyan. Ad-dam'a dâ' aèng tèngal, min ainin dâri tèngal. Qad imtala'at sè ongghu-ongghu possa' ponapa tèngal, Minal maharimi, dhâri bânnya'-bânnya' bhârâng haram. Walzam, bân netteppaghi sampèyan himyatan nadami, dâ' ka pajâgâna kakasta'an. Himyatan nadami, dâ' ka terpeliharana dhâri kakasta'an. Kosongaghi tèngghâlla sampèyan sè ampon possa' bi' bhârâng haram, carana aèng matana paghili. Parajâ sampèyan kastana. Artèna èsoro atobhât. Tobhât dâ' tèngghâl dhâri bânnya'-bânnya' dhusa, èngghi nèka èkoraè kalabân aèng tèngghâlla. Tèngghâl nèka èsebbhut sèttong juz dhâri anggotana bhâdhân, sè sanyatana ongghu nèka maliputi dâ' sadhâjâna kulli. Tanangnga, kopèng, lèsan, manabi ètangèsè, dhusana noro' duccol. Sè èkoraè coma panèngal. Tapè dhusana tanang noro', dhusana soko noro'. Sabâb sadhâjâna anggota panèka berpotensi kaangghuy sala ka Allah, sama dengan jhughân sadhâjâna anggota berpotensi kaangghuy èridhoè Allah. Dhâddhi, tanang anggota nèka bânnè potensi sala tok, tapè jhughân potensi bhendher. Maka ketika abâ' nèka ngalakonè kasala'an bi' Allah, koras bi' aèng tèngghâlla, maka bersè sadhâjâna anggotana. Artèna, èsoro pabânnya' panyesalan. Sabâb haqiqatut taubah an-nadam. Dhâddhi sala rajâ mon orèng ngoca', "Engko' atobhât dhâri la towa." Sabâb kasta nèka ta' bisa èjhânjhiyaghi. Ghendhâk mon kasta nèka èjhânjhiyaghi. Menyesal otabâ kasta nèka bilâ marè alako. Ko' lagghu' kasta'a, ta' bisa. Dhâddhi mon ngoca' engko' lagghu' atobhât, padâ bi' ngoca' engko' lagghu' kasta'a. Dina dhing wa'-towa'an ta' bisa. Panyesalan nèka bilâ marè alako. Sabâb hakèkat tobhât an-nadam. Ta' kasta, ta' hasèl tobhât. Dhâddhi kodhu kasta ka bhârâng sè èlakonè. Asajjhâ jherrâ'â, ta' abâliyâ polè. Baru tobhât. La dâtengnga kasta ta' bisa èkaghâbây. È ka'imma ètemmo kasta nèka, bilâ la onèng dâ' ka efekka kalakona. Kasta muncul. Bâdâ orèng ngèco' ajâm bi' polisi ta' ètemmo ta' kèra kasta, sabâb efekka tadâ'. Ngèco' polè dâggi'. Ah, jhâ' ta' ètemmo. Ngèco' ajâm sèttong, dâ' ta' ègherebbek. È bâdân roma bâdâ, tèmor roma bâdâ, bheddhil la ètegghu', keccè' la bâdâ. La nèka kasta. Anapa? Efek dâteng. Dhâddhi abâ' kasta kalako dhusa tidak mungkin terjadi mon ta' ngataowè ka efekka. Sèksa'anna è norakan. Sèksa'anna neng barzah. Nyangsaran neng sakarat maot. Baru abâ' nèka menyesal, "Astagfirullahaladzim." Dhâddhi bâdâ orèng maca istighfar, bâdâ orèng aistighfar. Bhidhâ. Bâdâ orèng aistighfar, bâdâ orèng maca istighfar. Dhâddhi, "Fastaghfiru," dhâbuna Allah Ta'ala, bânnè soro maca istighfar. Maca istighfar sampèyan kabbhi tokang, mon karo nèka meddem aèthèk. Aistighfar ponapa bhunten? Dhâddhi, "Astaghfirullahaladzim" nèka coma imbas dhâri perasaan kasta. Bânnè astaghfirullah èbâca, atè èsoro kasta, gagal. Dhâddhi abâ' menyesal, norakan paddhâng, sèksa'an kobhur paddhâng, maka abâ' menyesal, maka ngonca' kalimat "Astaghfirullahaladzim." Rabi'ah Adawiyah, seorang sufiyah besar, adhâbuwâghi, "Istighfari yahtaju ila istighfarin akhar." Tang istighfar nèka nambu istighfar polè. Dhâddhi abâ' aistighfar ghi' nambu istighfar. Istighfar abâ'. Artèna abâ' mènta sapora ka Pangèran ghi' ta' bhendher. "Ya Allah, saporana, ya Allah. Kaulâ sè nyo'on sapora ka'issa' kalèro, Pangèran." Istighfar, nanti istighfaran polè. Iyâ. Berarti Imam Hanafi bhâkal tekka neng akhir zaman, "Man yastaghfiru wa huwa ya'si." Orèng maca istighfar, wa huwa, ladhinèng orèng ghellâ', ya'si, panèka dhârâka. Dhâddhi bâdâ orèng maca istighfar maso' naraka. Karena kèng maca. Jadi kita ta' èsoro maca istighfar, tapè èsoro aistighfar. Èsoro minta sapora ka Allah, bânnè maca astaghfirullah. Maca astaghfirullah nèka coma lampiasan dari rasa penyesalan. Astaghfirullah, ghellâ' orèng palèng tegghu' lengngenna, "Adhu, saporana, Kè, saporana." Nèka kèng oca' saporana nèka muncul karena abâ' manyessal atau tako'. "Wa khalifin nafsa wasy-syaitana wa'sihima, wa in huma mahaddakan nusha fattahimi." Wa khalif, bân nyolayanna sampèyan. An-nafsa, dâ' ka napso. Wasy-syaitana, bân sètan. Wa'sihima, bân araksa'a sampèyan dâ' kaduwâna napso bân sètan. Wa in huma, lamon dhinèng kaduwâ napso bân sètan mahaddaka panèka nyoccèyaghi atau amornèyaghi kaduwâ napso bân sètan dâ' sampèyan an-nusha dâ' nasèhat, fattahimi, maka curiga'a sampèyan. Fattahimi, maka curiga'a sampèyan. "Wala tuti' minhuma khasman wala hakaman, fa anta ta'rifu kaidal khasmi wal hakami." Wala tuti', bân jhâ' noro' sampèyan, minhuma, dâri sètan bân napso, atabâ napso bân sètan, khasman, jhâ' noro' dâ' ka parmosowan, wala hakaman, bân jhâ' noro' dâ' ka kapotosan. Fa anta, halè dhinèng sampèyan, ta'rifu, panèka onèng sampèyan. Maka dhinèng sampèyan panèka onèng sampèyan. Kaidal khasmi, dâ' katèpo'na parmosowan, wal hakami, bân dâ' kapotosan. Solayanin bi' sampèyan napso bân sètan. Artèna napso bân sètan makè dâ' remma kodhu labân. Kodhu jhâ' papadâ. Lamon sètan bân napso nèka anasèhat ka sampèyan kalabân nasèhat sè bhâghus, fattahimi, hati-hati. Sabâb nasèhat bhâghus ghellâ' panèka lorong kaangghuy ngaterraghi ka kajhubâ'ân. "Wala tuti' minhuma khasman wala hakaman, fa anta ta'rifu kaidal khasmi wal hakami." Sènga' sampèyan nèka jhâ' sampè' noro' dâ' ka sètan bân napso, baik è dâlem parmosowan walaupun è dâlem kaputusan, è dâlem kabijakan. Sampèyan onèng dâ' katèpo'na parmosowan bân katèpo'na kabijakan. Artèna mon mangkat dâri sètan bân napso, jhubâ' beccè'an la kodhu dina'aghi. Dinah arapa ghâllu, alako jhubâ'. Mon ta' alako jhubâ' ghâllu, orèng ta' kèra atobhât. Tobhât ta' kèra ampos, jhâ' kalako. Orèng sè bisa atangèsan, atobhât, arè kèng abâ' karna alako dhusa. Mon ta' manyessal dâ' remma abâ' sè pas bisa atobhât sè saongghuna, jhâ' kalako. Mon bhârâng nèka kalakowan bhâghus, mon bhârâng nèka kalakowan bhâghus, makè bâdâ partèmbhângan è dâlem akal, dina'aghi, pagghun tettep kodhu lakonè. Sahibus Zuhad, Imam Ahmad bin Hasan bin Husain bin Ali bin Ruslan. Sè èkennal kalabân Ibnu Ruslan, sè andi' Zuhad ka'issa. Ka'issa messen. Nèmbhâng ambâ'na kalabân syara' sabbhân-sabbhân sè bâdâ è pèkkèran bâ'na, kulla khatirin. Wa in takun ma'murahu fabadiri. Mon lakar ka'iyâ parèntana Allah, dhuli lakonè. Wa la takun waswasata syaitani fa innahu amrun minar rahmani. Sampèyan jhâ' endâ' èdheng-gendheng kalabân sowarana sètan, sabâb ka'iyâ ampon nyata parèntana Allah. Dhâddhi, mon bâdâ parasaan, napa ghi, bâdâ pèkkèran nyèmpang dâri syarè'at, sedheng ca'na syarè'at ka'iyâ pon mapan, pon lakonè. Misalkan asadhâka. La arapa sè andi' asadhâka bânnya' orèng. Iyâ, mon ta' pas riya' pèkkèr, iyâ. Asadhâka apa ghunana mon karo riya'? Mennang sèttong sètan nèka, pan. Engko' lebur nyatana ka bhârâng bhâghus, kèng tako' pas èlem-alem orèng, ro ko' ta' kenceng. Sètan mennang sèttong. Dhâddhi, mungkin lakowan bhâghus, pabâdiri lakonè. "ولا تكن وسوسة الشيطان فإنه أمر من الرحمن." Jhâ' ko'-tako' ka bhânta'an sètan, sè pon parèntana Ghustè Allah. Ko' lebur long-polong abâ' salawat, orèng alako bhâghus, kèng ko' tako' pas kantha kèng aleman rowa. Dhusa apa sè makè alako bhâghus mon karo aleman, dhu apa? Kalako urusan riya' nèka bisa èlang dhibi'. Bisa èlang dhibi'. Yâ, bânnya' dhungèng, bilâ bhâghus, pan bhâghus. Ètèmbhâng alako abâ' ta' ikhlas, dinah ko' ibadah è ma-roma. Dhu makè la ta' berjamaah dhâggi' karo kèng rajâ dhungèng. Jhâ' bânnya' dhungèng nèka sampèngan kabbhi, nèka sampèngan kabbhi. Artèna bhâreng empon, mon lakar ka'iyâ مأمورا لله تعالى. Parèntana Allah, pabâdiri palakonè. "ولا تكن وسوسة الشيطان فإنه أمر من الرحمن." Engko' sadhâka bânnya' è lebur, kèng pas ta' kabhânta, engko' pas riya'. Adhu, napa la sadhâka apa rajâ? Riya' la èlang dhibi' jhubudhiyân. Engko' kèng tako' ta' ikhlas, adhu, napa? Jhâ' kadhungèng ka'iyâ. Ka'imma bhâreng sadhâka ikhlas. Sè ikhlas nèka 1000. La karna ambu berrâ' tarajhâng nèka sè bhâghus ghânjhârânna. Abâ' èman kèng èpaksa. Engko' mon ghi' èman ta' sadhâka. Yâ, 1000 rupiah. Ta' kèra èman, mon èman 1000 kèng la ghilâ. Dhâddhi ta' ollè toro' dâri sètan bân napso, baik ka'iyâ bentuk permusuhan atau bentuk kebijakan. Sètan nèka napa? Ghi, sètan nèka mon dâri ma'nana bisa ama'na jhâu, ghi, bisa ama'na penipu. Bâdâ syaitanan nèka bâdâ sè noro' wazan fai'alan. La sè noro' wazan fai'alan panèka ama'na bu'dun. Jhâu, artinya jhâu dari Allah. Sètan, hakikatta sètan nèka napa? Setiap bhârâng sè majhâu ka Allah nèka sètan. Dhâddhi sètan nèka bânnè bhârâng sè cè' misterius, bhunten. Orèng bisa dhâddhi sètan, jin bisa dhâddhi sètan, bahkan benda bisa dhâddhi sètan. Bal nèka ma' ta' kenceng ibadah, èngghi sètan kèya dâri karèt, yâ, iyâ. Sètan dâri karèt padâ. Sètan. Dhâddhi, setiap bhârâng sè membuat orèng nèka jhâu dâri Ghustè Allah, فهو شيطان. Dhâddhi, sètan nèka bânnè padâ bhârâng dhu'-tandhu', bhunten. Kèsa jin. La, jin nèka sè kenceng dhâddhi sètan. Nyètanè maso' lèbât pori-pori, maso' ka dhâdhân orèng, orèng pas senneng alako jhubâ', nèka jin sè maso'. Sètanna bânnya'. Makè bhârâng bhâghus bisa dhâddhi sètan kadhâng. Mon sètan sè ngajhâk. Iyâ. Alako bhâghus tapè akonco' jhubâ'. Nèka jhughân sètan. Astaghfirullah, nyo'on sapora bhâdhân kaulâ dâ' Ghustè Allah, من قول, dâri dhâbu. بلا عمل, halè ta' kalabân amal. لقد نسبت, ongghu-ongghu abhângsa'aghi bhâdhân kaulâ. لقد نسبت, ongghu-ongghu abhângsa'aghi bhâdhân kaulâ. به, kalabân amal. نسلا, dâ' katoronan, لذي عقم, èkaandi' orèng sè andi' sèpat, sè èkaandi' orèng sè andi' panyakèt jhubeng. Èkaandi' orèng sè andi' panyakèt jhubeng. Dân kaulâ nyo'on sapora dâ' Ghustè Allah. Adhâbu tapè ta' amal. Dâ' kaya'anna dân kaulâ nèka mongghu toronan padâ bi' orèng jhubeng. Lempo akotak, tapè ta' kalowar tellor. Abhânta tokang abâ' ta' alako. Padâ bi' ajâm jhubeng ka makotakka mangajhidhân orèng, tellorra adâ'. "Laqad nasabtu bihi naslan lidzi uqumin." Bân kalowar dhâbu, bân kalowar oca' demi kebaikan, demi kesejahteraan, ghâjâ' demi akalakaran, ta' kalowar demi sakalè, tè'-dântè'. Nèka jhubeng, kotak rajâ, tellor tadâ'. "Astaghfirullah min qaulin bila amalin, laqad nasabtu bihi naslan lidzi uqumin." Nèka kalowar dâri orèng tasawuf besar, sufi besar. Tapè manabi konteks perjuangan, konteks dakwah, nèka bisa napa? Ngangghuy kaidah. Marènta sampèyan kalabân bhâghus, bil ma'ruf, wa illam taf'al. Sanajjân embâ'ân ta' alako. Sabâb marènta panèka ibadatun mustaqillatun. Alako dhibi' ibadatun mustaqillatun, ibadah bâng-sèbâng. Mon rèng towana upamana ta' ngajhi pas èlarang marènta ngajhi ka na' potona, bahaya rajâ. "Muru bil ma'ruf wa illam taf'alu." Marènta kalabân bhâghus, wa illam taf'alu, tapè sanajjân ta' alako dhibi'. Mon abâ' sè andi' kamampowan coma alako nyoro. Alako dhibi' ta' empan, nyoro panèka ibadah laèn, alako dhibi' ibadatun mustaqillah, ibadah bâng-sèbâng. La ayat "Kabura maqtan", ka'issa asbabun nuzul toron dâ' orèng munafik. Orèng munafik nèka apettha, tapè ta' alako. Kabura maqtan indallah. Mon pas sabâdâna orèng panèka ngajhâk bhâghus kodhu alako dhibi'. Bârâmma emma' sè ngajhâghâ ana', kadhâng emma' ta' alako dhibi'. Dinah engko' dâ' remma sè nyoro abhâjâng ka ana', jhâ' engko' ta' abhâjâng. Dâ' remma engko' sè nyoro ngajhi ka ana', jhâ' engko' dhibi' ta' ngajhi. Ancor kabâdâ'ân. Kèng biyasana mon orèng nèka ta' alako dhibi', asoro orèng nèka ta' patè èdhi'. Makè emma', sè abhâjâng, Cong? Sèdhâ, Ma'. Sè apasa, Cong, ta' apasa? Sèdhâ, Ma'. Padâ ta' apasa. Tapè kaidah muru wa illam taf'alu. Dhâddhi anèka situasi dan kondisi. "Amartukal khaira lakin ma'tamartu bihi, wa mastaqamtu fama qauli laka astaqimi, wa mastaqamtu," ta' istiqamah, amartuka, marènta bâdân kaulâ kadâ' sampèyan al khaira dâ' bhâghus, lakin tatapèna ma'tamartu ta' ngalakonè bâdân kaulâ bihi kalabân khair. Wa mastaqamtu bân ta' istiqamah bâdân kaulâ. Fama qauli laka. Maka panèka ponapa dhinèng pangoca' bâdân kaulâ laka dâ' sampèyan, istaqim. Jhâghâ sampèyan. Kaulâ marènta bhâghus ka sampèyan abâ' ta' alako dhibi'. Dan kaulâ ta' istiqomah. Pas ponapa artèna oca' kaulâ ka sampèyan istaqim? Kaulâ ngoca' ka sampèyan istaqim, jhâghâ sampèyan. Dhing kaulâ panèka ta' jhâghâ. Nèka bhâburughân. Bânnè coma penyesalan dâri Kè Musannif, dâri Imam Busiri, bhâburughân dâ' kita. "Wa la tazawwadtu qablal mauti nafilatan, wa lam usalli siwa fardin wa lam asumi." "Wa la tazawwadtu," bân ta' nyango bâdân kaulâ, "qablal mauti," sabellunna matè. "Wa la tazawwadtu," bân ta' nyango bâdân kaulâ, otabâ ta' asango bâdân kaulâ. "Qablal mauti," sabellunna matè, "nafilatan," dâ' ka ghânjhârân sonnat. "Wa lam usalli," bân ta' asolat bâdân kaulâ, "siwa fardin," sè laènna solat fardhu. "Wa lam asumi," bân ta' apasa bâdân kaulâ, "ai siwa fardin." Dan kaulâ sabellunna matè, ta' andi' sango, ta' andi' bonus, ta' andi' sango lebbi. Dan kaulâ ta' abhâjâng sè laènna fardhu bân ta' apasa sè laènna fardhu. Adâ' remma molaè jhubudhân, jhâ' rèng fardhu nèka la-kala kawâjibhân. Pasa nèka la-kala kawâjibhân. Makè kèng ta' ghânjhârâ. Pasa bi' bhâjâng nèka wâjib lakonè. Makè kèng ta' ghânjhârâ. Sonnat nèka bonus. Makè kèng ta' ghânjhârâ. Lèma' bâkto nèka nambu lakonè. La kala jhânjhi kita ka Ghustè Allah. Lambâ' la kala abâ' ajhânjhi ketika Allah Ta'ala ngaleppas erroh dâri tengnga'na bângatowa. "Alastu bi rabbikum?" Eh, manossa-manossa erroh, apa engko' bânnè Pangèranna bâ'na? Sarenta ajâwâb sampè' errohna Fir'aun nyampit kèya. "Bala wa syahidna." Èngghi, Ghustè. Ajunan Rabbuna. Yâ, mon ngako jhâ' Rabbun berarti siap nyembâ. Bilâ kalowar ka alam dhunnya, èkettosin bi' Allah kalabân bhâsa yang sama. Toron sabellunna Kanjeng Nabi hijrah. Mangkana ya ayyuhan nasu bânnè ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum. Eh, manossa kabbhi. Bânnè rèng mukmin. Sadhâjâna manossa. U'budu rabbakum. Nyembâ bâ'na kabbhi rabbakum. Mè' ta' ngangghuy lafal ilahakum, polana jhânjhina lambâ', "Alastu bi rabbikum." Bânnè "Alastu bi ilahikum." Kettosanna persis dâri Allah. Ta' akandhâ orèng mukmin, ta' akandhâ sèra, Qur'an nyama manossa. Sabâb makè Fir'aun lambâ' ngoca' bâlâ. Èngghi ajunan Rabbuna. Èkettosin bi' Allah. Ya ayyuhan nas, termasuk Fir'aun. Termasuk Namrud. Termasuk Syaddad. Sadhâjâna kuffar-kuffar. Ètagi bi' Allah. Sabâb sè ajâwâb lambâ' bânnè rèng mukmin malolo. Qalu bala. Èngghi. Ajunan Rabbuna. Dhâddhi, kèrèng ngako, "Bala Rabbuna, ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum, bânnè ilahakum." Dhâddhi, seandainya ta' ghânjhâr bi' Allah abhâjâng, iyâ kodhu lakonè, mantara jhânjhi. Pasa kodhu lakonè, pangabdiyân-pangabdiyân kodhu lakonè. Obat, mè' ghânjhâr. Ghânjhârân nèka ènyamaè fadlullah. Bonus dâri Allah. Bânnè kakodhuwân. La kan sakodhuna abâ' nèka nyembâ ka sè aghâbâyâ abâ' nèka. La mè' ghânjhâr, fadlum minallah. Sè ta' alako mè' èsèksa. Yâ, jhâ' rèng mon sè alako èghânjhâr, sè ta' alako bâ ètorodhâ. Maka èsèksa rèya la adlun minallah. Kaadilan, imbangan, mon sè alako bi' Allah Ta'ala èberri' bâl-ombâl, yâ sè ta' alako èpoppo. Adlun. Dhâddhi mon bâdâ ghânjhârân fadlun, mon bâdâ sèksaan adlun. Dhâddhi mon akantha asbabun nuzul mon èpadâlem toron ayat ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum, èngghi nèka asbabun nuzul la, kèng polana la kadhung jhân-jhânjhân molaè kono sabâb toron ayat. La dhâddhi, cè' maso'en serrèn Imam Busiri, "Wa la tazawwadtu qablal mauti nafilatan wa lam usalli siwa fardin wa lam asumi. Zalamtu sunnata man ahya dzalama ila an isytakat qadamahu durra min warami." Zalamtu. Zalim bhâdhân kaulâ. Sunnata man, dâ' lampana orèng. Ahya, sè ngodhi'in orèng, adz-dzulama, dâ' ka petteng. Ila an isytakat, sampè' kodhu mamadul atabâ aserro. Qadamahu, ponapa tongka' duwâ'ân orèng. Bâdâ duwâ'ân. Ad-durra, dâ' ka darurat, min warami, dâri bârâ atau bengkak. Min waramin, dâri bârâ. Wa syadda, bân nalè'èn pasèra man, min sawabin, dâri ollèna lapar. Ahsya'ahu, nalè'èn dâ' padhâ'ârna man alias tabu', dâ' padhâ'âr man. Wa tawa, bân nalèyaghi pasèra man tahtal hijarati, è bâbâna bâto, kashan, dâ' ka padhâ'ârân, mutrafal adami, sè èpanè'mat bânnya'-bânnya' kolè'en padhâ'ârna. Sè èpanè'mat, sè èpanyaman ponapa bânnya'-bânnya' kolè'en padhâ'ârân. Sè èpanyaman aè untuk ngorangè rasa lapar. Adhu, dân kaulâ zalim. Zalim nèka iyâ bânnè èdengki. Nyimpang dân kaulâ dâ' kalampana Kanjeng Nabi sè salalu menghidupkan malam, qiyamul lail, asolat, sampè' bâdâduwâ'ân, bâdâduwâ'ân aserro karna bârâ. Bân zalim jhughân dân kaulâ dâ' Kanjeng Nabi sè sampè' nalè'èn padhâ'ârânna èsèghel kalabân bâto kaangghuy ngorangè rasa sakè'. Èkoca'aghi mutrafal adami, sè èpanè'mat ponapa kol èntabu'un, artèna èpanyaman kalabân ikat kaangghuy mangorangè rasa lapar. Nah. Dhâddhi, ka'iyâ mangelluh Imam Busiri, "Ma ana fihi." Bâdâ è ka'dimma dân kaulâ fihi è dâlem Kanjeng Nabi. "Ma ana indah." Pas bâdâ ka'imma kaulâ, bâdâ è seddhi'na Kanjeng Nabi. Rasul, dhusana la tadâ' sakalè, sowarghâ la èghâbâyyaghi bi' tona-potona, tapè tengnga malem pas ghi' jâgâ. Sokon sampè' aserro nèka kinaya, sokon bâdânna nèka sampè' bârâ, Pak. Ghellem samalem. Nèka sèttong kadhâddhiyân sè luar biasa. Sampè' sahabat atanya, "Aponapa ajunan ta' la sapora dhusana? Sè kaadâ' bân ka sè budi jaminan ampon bâdâ." Jâwâbbhâ Kanjeng Nabi sangat menyentuh. "Apa engko' ta' terro dhâddhiyâ orèng sè asakalangkong ka Ghustè Allah?" Dhâddhi, ibâdâna Kanjeng Nabi bânnè rajâ', ibâdâna Kanjeng Nabi bânnè khauf, tapè ibâdâna Kanjeng Nabi syukur. Malarat ommat nga' nèka. Kaulâ ibâdâ sè karna cemma ngatorraghi sakalangkong tadâ' harapan apa-apa dâri Allah, nèka ghi' bânnè bâjâna abâ'. Abâ' ibâdâ kor la ghellem tako' ka naraka, terros sowarghâ pon la ghântheng, bânnè ka patot ghâllu pon. Ko' ghellem ibâdâ kèng cè' tako'na ka naraka pon mapan. Engko' ghellem ibâdâ, engko' kèng cè' terrona ka sowarghâ, mapan. Sè pas engko' ibâdâ la ta' parlo apa engko', kor kèng terro sakalangkong, ya Allah. Terro tabâdâin. Terro tabâdâin. Dhâddhi abâ' nè masih tingkatan khauf sareng roja. Sufi-sufi besar bhunten. Engko' kor bâgi asojud, lalal mor sèttong jengkol. Engko' sè kassa' tako' ètondhung bi' Allah ta' èbâgi asojud, wong kor kèng bâgi asojud, èbâgi aruku', kenikmatan tersendiri untuk engko'. Dâ' Kanjeng Nabi èjâwâb, "Apa engko' ta' terro dhâddhi orèng sè asokkor?" Kanjeng Nabi ta' adhâbu dinah tang ghânjhârân ma' lè nya'-bânnya', enten. Ta' adhâbu sama sakalè, "Apa engko' ta' terro dhâddhi orèng sè asokkor?" Dâri jâwâbhân Kanjeng Nabi nèka mon èpèkkèr luar biasa. Kèng asakalangkong, mallèyaghi nè'mat sè èparèngaghi dâ' Ghustè Allah nèka hakèkatta sokkor. Sokkor nèka bi' ghulâ tarjemah sè cè' bebas, sè anyamana sokkor, nè'mat sè èparèngaghi Allah èbâlliyaghi ka Allah polè kalabân bentuk pangabdiyân. Èngghi mon ta' sè anyama sokkor nèka tasarruful abdi lima khuliqa lahu li ajli. Sè anyamana sokkor èngghi nèka aghuna'aghin kabulâna Allah dâ' rèng-parèngnga sesuai bi' tojjhuwânna Allah Ta'ala sè aghâbây. Napa tojjhuwânna Allah untuk ibadah? Dhâddhi bi' ghulâ tarjemah sè lebbi ghâmpang. Sè anyamana asokkor ka Ghustè Allah, rèng-parèng Allah èbâlliyaghi ka Allah polè kalabân bentuk pangabdiyân. Dhâddhi abhâjâng bân salaèn sapadâna kèng mabâli. Bân lakar kodhu pabâli. Mon ta' pabâli, apa ancamna rajâ? "La in syakartum, wa idz ta'adzdzana rabbukum, la in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Cèlingaghi sè adhâbu, napa bentu'na dhâbu? "Wa idz ta'adzdzana rabbukum." Ketika Allah Ta'ala, Pangèran bân kabbhi aberri' pangomoman. La in, bâdâ la in syakartum fi'il madhi. La azidanna. La azidannakum. Taukid. Wa la in kafartum inna adzabi. Pakai lam. Muzahlak. Lasyadid. Ancaman. Iyâ adâ' jaminan. Dhâddhi imbang è antarana jaminan bân ancaman neng ayat. Lamon bâ'na sokkor, sè èkoca' asokkor kowa, ri'-berri'na Allah, rèng-parèng Allah èghuna'aghi kaangghuy ibadah nèka sokkor. La azidannakum, bi' engko' emmas dâ' ètambâi. Wa la in kafartum, lamon embâ'ân jâ ta' asokkor, bânnè kafir. Bânnè noro' aghâma laèn. Sè èmaksod kafaroh, èngghi nèka ta' asokkor. Sabâb lafal syakaroh, antonim kata, bân lafal kafaroh, ketika apolong neng sèttong siyag, sèttong susunna kalam, maka antonim kata. Artèna lawan kata, la in kafartum, wa la in syakartum, syakaroh artèna ibadah. Kafaroh berarti ta' ibadah. Cokop bânnè pas kafir noro' aghâma laèn, bânnè. Inna adzabi lasyadid. Dhâddhi sè èkoca'è sokkor kèng mabâli ka Allah. Nikmat-nikmat èpabâli ka Allah. Sala abâ' ta' mabâli ghi' ca-nganca ka Ghustè Allah. Inna adzabi lasyadid. Bhârâng nèka mon èbâliyaghi ka aslina, mastè atamba nyolbu'. La azidannakum. Maka kaulâ segghut aberri' metode-metode tamsil, mon ta' èpabâli ka kennengnganna ta' kèra nyolbu'. Ta' kèra atamba. Èbâddhâi nètto' dâri imam. Kèra kan kapang. Èsellip kabbhi ka bâddhân. Mangkèn kala' bâliyaghi ka tempat aslina. Ontallaghi polè ka tana. Di mana ghellâ' tana, ghellâ' pamolongnga padi. Maka sala as bâgiyân abâdhi 700. Ghi' abâdhi dârâmèyan polè. Ghi' mon padâ tolos. Matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Kadhâng ghi' ètambâi lebbi. Wallahu wasi'un alim. Bisa 700. Kanjeng Nabi toman nalè'èn padhâ'âr. Dhu kalè jhâlân, kaulâ sè onèng. Sèttong ketika Perang Khandaq. Ketika Perang Khandaq, Kanjeng Nabi kan marènta pasukan tentara atosan èsoro ghâbây perlindungan. Sampèyan ghi' bâdâ mangkèn lè topoèn. Sè alako ghi' tentara-tentara Kanjeng Nabi, ghi' la pan-bârâmpan arè. Perang ghi' ta' dhâddhi, jhurang perlindungan, tempat perlindungan panèka la èkaghâbây. Dhâddhi, la tadâ' sè èdhâ'ârâ, tadâ' napa. Nèka Kanjeng Nabi sampè' nalè'èn padhâ'ârâ kalabân ikat, pas èsalèt bi' bâto. La èsalèt bi' bâto ghellâ' kaangghuy ngorangè rasa sakè', rasa lapar. Dhâddhi, mon èpatettengngè kan perro' nèka bisa atemmo seakan-akan bâdâ dhâ'ârân. Tapè akhèrra kan katangngè dâ' sèttong sahabat. Ghu ta' Ghustè arè pas sampè' dâ' iyâ. Molè ka rajina sahabat ghellâ' atanya dhâ'ârân. "Èbâdâ napa?" "Rasulullah cè' anglon, cè' laparra." "Pola mè' bâdâ nè'-sakonè' dâ'?" "Bâdâ kassa' gandum." "Bârâmpa ra-kèra?" "Pa' so', pa' mud." 4 mud. Dhâddhi 2 kilo setengah. Jhâ' sè kiloin. Iyâ la massa' jhâ' ngatorraghi. Massa' gandum nèka atorraghi ka Kanjeng Nabi. Apa rè? Dhâ'ârân ka'dinto, Ghustè. Bâgiyâ sapa? Ajunan ka'dinto. Ajunan Rasul cè' anglona. Sè laèn dhâ'ârâmma. Torot ka'dinto. La padâ lapar soro torot. Kanjeng Nabi azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minin raufur rahim, selalu bertanggung jawab. Tapa sè sandhu'i kadhibi'in. Kanjeng Nabi la olo kabbhi mayu ngakana bhâreng, ngakana bhâreng. Sakonè', ghântèna makè sakonè'. Cè' 2 kilo setengah gandum bânnè bherrâs. Èka. Kanjeng Nabi, iyâ, jhâ' orèng la lapar aghâribi. Pèra' ta' tawa todus. Abâllu jhâ' pas nyandhu' dhibi' dhân ta' engko'. Mon ta' dâlâ nyandhu'aghi engko' sè ngajhâk ngakan. Èngghi la bâghi bâbâddhâ kabbhi. Kanjeng Nabi ghi' èyaduwi ghâllu, ècopaè ghâllu. Ècopan Kanjeng Nabi, bânnè ècopan ommat nèka. Marè èyaduwi Kanjeng Nabi èsendhu'. Èsendhu' èpacè' bânnya'an. Dhâ' nèka sè adhâ'âr padâ dâlâ ojhâng kabbhi. Nasè' nèka lowang usur. Sepersepolo. Lowang 10%. Artèna jhâ' sakè' orèng dâteng sangangkalèn ka iyâ ghi' tobu. Nèka mukjizat Kanjeng Nabi, taksirut ta'amil al-qalil. Sè dhâ'ârân sè sakonè' bisa bânnya' kalabân mukjizat Kanjeng Nabi. La kapaduli'anna Kanjeng Nabi ngan. Dhâddhi Kanjeng Nabi ta' pas nyendhu' ka adâ'. Sahabaddhâ kodhu èsendhu'in kabbhi. Dhing la kennyang kabbhi, dhing la apellowan bhâru adhâ'âr Kanjeng. Padahal Kanjeng Nabi padâ nalè'èn tabu'. Wuh, pimpinan napa nèka? Padâ la bâdâ nga' panèka. Ampon bânnè Kanjeng Nabi panèka èkèbâ ka naong. Èghibâ kana kadhung sèndhung, dhâggi' padâ bâdâ karèna la kembuli. Enten ta' èghibâ kana, ta' èghibâ ka sèndhung bi' Kanjeng Nabi. Omar jâ dâ' remma jâ padâ lapar. È bâkto ngarè Khandaq. Lah, è bâkto ngarè Khandaq nèka banyak sejarah. Salah satunya Kanjeng Nabi pernah keluar syair è bâkto nèka. Kanjeng Nabi kan rang-rang keluar syair, bu-dhâbu nèka nasar kabbhi. Tapè bâdâ sahabat, kaulâ andi' catet, loppaè ta' apal. Sahabat nèka nadhom, nyanyi, nondhung lesso. Nèka bâdâ sabet èterrossaghi bi' Kanjeng Nabi, ngimbangin, sesuai sareng bait sè èbâca sahabat. Nèka Kanjeng Nabi, bah, bâdâ, ya, lakar Kanjeng Nabi pernah syair. Tapè mon hadis tadâ' sè syair, sèttong tadâ'. Laèn bi' kètab-kètab sè laèn. Dhâddhi tadâ' nadhom, Qur'an tadâ'. "Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi lah. In huwa illa dzikrul." Qur'an, hadis, ta' wibawa. Kanjeng Nabi pernah syair, nadhom. Sayyidina Umar, ghi' temma maca Qur'an, maca kajân. Adzikir cè' kajân, parèksan bi' Kanjeng Nabi. Maca kajân, nondhung ngantok bi' nondhung sètan. Kadhuwâ-dhuwâna jiyâ bhâghus. Nèka sè èghâbây dalil orèng atarawi bâdâ celloghân. Adapun can bâca nèka sè hadis laèn. Lakar bhâjâng nèka sonnat èla-èlaèn kalabân du'a, kalabân shalawat. Kajân panèka kèng nondhung lesso. Nondhung lesso. Sayyidina Umar toman ca'-boca'an kajâ. Ajâ kajân ca'-boca'an, nondhung sètan ka'dinto bân nondhung ngantok. Kadhuwâ-dhuwâna padâ, padâ bhâghus ca'na Kanjeng Nabi. Paham betul salat tarawih, rahimahullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Maca shalawat di cellata, napa, salat tarawih. Nèka bâdâ hadis, ya. Èngghi karo kèng sakadar nondhung, napa, nondhung ngantok bân nondhung sètan. Iyâ, pas aorak sakellar. Adâ la marempa langghâr kadhâng. Bânnè nondhung ngantok nèka. Kèng ta' bârâs. وراودته الجبال الشم من ذهب وأكدت عن نفسه فأراها أيما شمم. وراودته, bân nyo'on dâ' ka Kanjeng Nabi. وراودته, bân nyo'on hu dâ' Kanjeng Nabi. الجبال, ponapa bânnya'-bânnya' ghunong. الشم, sè tèngghi ghunong, من ذهب, dâri emmas, عن نفسه, dâri abâ'na ghunong. فأراها, maka nolak Kanjeng Nabi, mèngo Kanjeng Nabi. Ha, dâ' ka jibal, عن نفسه, dâri abâ'na Kanjeng Nabi, من نفسه, dâri abâ'na Kanjeng Nabi. أيما الشمم, kalabân ongghu-ongghu mèngo, otabâ kalabân sangedda mèngo. وأكدت, bân makowat, زهده, dâ' ka zuhudda Kanjeng Nabi, فيها, è lem jibal, kalèro, kalèro. وأكدت, bân makowat, زهده, bhender. Dâ' ka tarakadda Kanjeng Nabi, otabâ zuhudda Kanjeng Nabi, فيها, è lem jibal, ضرورته, ponapa bhutona otabâ hajhâddhâ Kanjeng Nabi. إن الضرورة, karna saongghuna darurat, لا تعدو, panèka ta' mangallè atau ta' mangalèbâdhi, ta' zalim. Ponapa darurah? على العصام, attas bânnya'-bânnya' pangaraksa. على العصام, attas bânnya'-bânnya' pangaraksa. Maksodda, Kanjeng Nabi ècarèta'aghi pernah nahan lapar. Padahal Kanjeng Nabi pernah bâdâ ghunong panèka mator ka Kanjeng Nabi, ghunong emmas, kaangghuy dhâddhi mèlèka Kanjeng Nabi, عن نفسه. Kanjeng Nabi langsung nolak. Mèngo Kanjeng Nabi أيما شمم, kalabân sangedda mèngo. Ghunong alapor arèngè' Kanjeng Nabi terro dhâddhi emmas. Jibal bânnè ghunong sèttong. Untuk Kanjeng Nabi, bânnè untuk napa. Bi' Kanjeng Nabi ètolak lala. Jhâ' sampè' sè la dhâddhi emmas. Wa akkadat zuhdahu fiha daruratuhu, innad darurata la ta'du 'alal isami. Sajân kowat zuhudda Kanjeng Nabi. Sajân paddhâng tarakaddhâ Kanjeng Nabi. Anapa è dhâlem masalah ghunong? Darurat nèka Kanjeng Nabi. Sabâb darurat nèka biyasana kenceng nerabâs kaparlowan. Bân ollè. Kanjeng Nabi la darurat ta' andi' napa, èpatabârîn ghunong ghi' ta' ghellem dhâddhiyâ emmas, berarti zuhudda Kanjeng Nabi ta' okor. Jhâ' sakèng orèng soghi, motor andi' 12, pas bân nabârîn motor sèttong ètolak, jhâ' la andi' 12 bighi'. Nèka ta' andi' napa Kanjeng Nabi, padâ arè sèndhet dhâri lapar, parjuwangan teppa'an berrâ'. Abâ' diembargo bi' mosona. Ghunong amèt dhâddhiyâ emmas. Pèkkèr lanjhâng Kanjeng Nabi dâteng. Mon ghunong rè ètarèma bi' engko', tako' ta' kèra berjuang tambah harta. Pas ètarèma bi' Kanjeng Nabi, pas juara Kanjeng Nabi sukses. Bhândhâna emmas saghunong nyambit ommaddhâ. Iyâ dhu mellang. Jhâ' bhândhâna emmas saghunong nèka èpangghi bi' Kanjeng Nabi, maka Kanjeng Nabi èlajâni mèskènna. Ngangghuy jhârân paperrangan, ngangghuy beddhung kabbhi nèka. Beddhung paperrangan, perisai, bhândhâ kabbhi bi' Kanjeng Nabi èjhâlânin kalabân kabâdâ'ân malarat. Saèngghâ ommaddhâ ta' bisa ngritik ka Kanjeng Nabi. Bâli' neppa. Iyâ, tè Kanjeng Nabi mè' bisa sukses. Islam bisa dhâddhi saalam. Jhâ' rèng pèssè tadâ', moso luar biasa. Bhândhâ ta' andi'. Nah, nèka kessan sè terjadi. Dhâddhi dhâbuna Imam Busiri, "Wa akkadat zuhdahu fiha daruratuhu, innad darurata la ta'du 'alal isami." Sajân nampa' zuhudda Kanjeng Nabi ta' kasokar ka dhunnya. Sementara Kanjeng Nabi darurat. Kabbhi èkabhuto. Sementara darurat panèka biyasana ta' alang-lang dhâri pangaraksa'an. Artèna abâ' sè ajhângnga ta' ollè ngala', karna darurat ollè ngala'. Kanjeng Nabi teppa'an darurat ta' mondhut. Padahal mon teppa'an darurat makè bhâthang kan ollè dhâ'âr. Bânnè ollè, wajib dhâ'âr, upamana tadâ' polè. Bânnè ollè. Bhârâng haram nè mon ollè pas wajib sakalè kan sanèka. Lha Kanjeng Nabi darurat luar biasa. Perrang sè èadhebbhi abhutowaghi dâna. Sè èdhâ'âr la ta' nemmo. Emmas amèt dhâddhi, ghunong amèt dhâddhi emmas bi' Kanjeng Nabi ètolak. Nèka Rasul. Nèka bisa ghâbây. Napa ghi? Èghâbây kaca kebbhâng bi' bâbâna. Dhâddhi bânnè nolak ka Kanjeng Nabi ta' kasokan. Bânnè ta' parlo bhândhâ. Bârâmpa kalè Kanjeng Nabi ketika èkèrèmè hadiah dhâri Hubaib bin Malik dhâri Syria, samponna Hubaib bin Malik maso' Islam. Nèka emmas kan ètonan jhâ' sakamangkèn. Èaterraghi nyambâ' sareng Abu Jahal bi' Abu Lahab. Èaterraghi dâ' emma jârèya ka Rasulullah. Dhâri sapa? Dhâri Hubaib bin Malik, aropa'aghi hadiah. Enjâ' jârèya ka engko' jârèya, abhumbhâng. Akhèrra Kanjeng Nabi èkonè'è. Atemmo Kanjeng Nabi bi' Abu Jahal bi' Abu Lahab, "Ghâdhuwân kaulâ nèka, Man." "Enjâ' èkèrèmmaghi ka engko'." Iyâ, sèra sè ngadilna kèya jâ' rèng la padâ ngako dhibi', Kanjeng Nabi tadâ' saksè. Karo sè ngoca', sè pangantar ghellâ' dhâri Syria. Ya, Kanjeng Nabi adil. Ghânèka rèng la padâ tadâ' sè bisa nowaè, can sampèyan, dhin sampèyan, can kaulâ, dhi' kaulâ. Kaulâ tanya'a ka emmas nèka bhâi. "Ya dhahab, min aina wa ila aina? Mimman wa ila man?" Sè jârèya dimma, bân dâ' emma tojjhuwânna. Bân dhâri sapa, bân onto' sapa? Pas ajâwâb, "Ana min Hubaib bin Malik. Ila Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiyatan lah." Emmas sè ngoca', "Kaulâ dhi Hubaib bin Malik, soro aterraghi Kanjeng Nabi Muhammad, maropa'aghi hadiah." Ngoca' dhibi' ghi' kala sè ghâdhu, jâ' la emmas sè ngoca'. Bi' Kanjeng Nabi nèka ta' ghâbây ta' ghubâr, ta' paè bâdâ ghâlèdhek, bhunten. Tako' emmas nèka dhâddhi patenna, kun hajaron. La, dhâddhi bâto bhâi. Sampè' mangkèn èkoca'aghi batu zahab, batu emmas, kèng ta' onèng mangkèn pola lèdhâr-jendhâr bi' Wahabi. Nèka bi' Kanjeng Nabi, la dhâddhi bâto polè. Dhâddhi bâto. Mon pas dhâddhi emmas sè bâdâ è ghâlâdhâk ghâbâ ka Makkah. Nèka dhâddhi bâtona. Kanjeng Nabi adâ'wa kèng terro ollè emmas. Dhâddhi Kanjeng Nabi kennèng kocè' orèng palèng malarat, kèng orèng palèng soghi. Dhâddhi palèng malarat Kanjeng Nabi, palèng soghi Kanjeng Nabi. Manossa ghândhâl karo Kanjeng Nabi. Palèng tèngghi Kanjeng Nabi bân palèng mandhâ' Kanjeng Nabi. Soalla mon apolong bi' orèng mandhâ', noro' mandhâ', tèngghiyan dhiddhi', apolong bi' orèng tèngghi, tèngghiyan dhiddhi'. Berarti palèng tèngghi, palèng mandhâ'. Palèng mèskèn, palèng soghi. Mèskènna dâlla ètalè'èn padâ èra, soghin ghunongnga pokpak sè dhâddhi emmas. وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وكيف hale kadhi ponapa تدعو ngajhâk, narèk إلى الدنيا dâ' ka dhunnya. ضرورة من ponapa darurata orèng, لولاه jhâ' sakè tadâ' dhinèng man, لم تخرج maka ta' kalowar الدنيا ponapa dhunnya, من العدم dâri tadâ'. وكيف hale kadhi ponapa تدعو narèk otabâ ngajhâk إلى الدنيا dâ' ka dhunnya. ضرورة من. Ponapa darurata orèng? لولاه sè jhâ' sakè tadâ' dhinèng man panèka maujud, لم تخرج maka ta' kalowar الدنيا ponapa dhunnya, من العدم dâri tadâ'. Pas kadhi ponapa Kanjeng Nabi panèka dhâddhiyâ manossa sè tertarik dâ' ka dhunnya? Sementara jhâ' sakè ta' polana rèng-sorang dhunnya panèka ta' kèra muncul. Ta' kèra kalowar dâri tadâ'. Dhâbuna Kè Musannif, dhâbuna Imam Busiri, iyâ pas kadhi ponapa Kanjeng Nabi sè tertarik dâ' ka dhunnya? Sementara munculla dhunnya ghârâ-ghârâ rèng-sorang nèka. Dhâddhi hajat kadhi ponapa saos Kanjeng Nabi la ta' parlo ka dhunnya? Jhâ' rèng kalowar dhunnya polana rèng-sorang. Dhu pas dâ' remma Kanjeng Nabi sè tertarik ka kabhutowanna ka dhunnya? Sementara munculla dhunnya ghârâ-ghârâ munculla rèng-sorang ka'iyâ. Artèna, jhâ' sakè Kanjeng Nabi nèka kasokan. Jhâ' sakè Kanjeng Nabi kasokan. Alam dhunnya nèka nèng Kanjeng Nabi kabbhi. Kèng Kanjeng Nabi ta' ngalakonè ngala' tanpa izin. Kan halal Kanjeng Nabi. La pas bâdâ dhunnyana orèng maso' ka roma ta' amin, onto' Kanjeng Nabi kan ta' dhusa. Syarè'at ta' dhusa'aghi. Kèng Kanjeng Nabi ta' toman nga' nèka. Amit pagghun. Kanjeng Nabi nèka bebas. Hokom syar'i. Salah satunya bebas nèka. Pas rajina Kanjeng Nabi bânnè janda. Nèka keistimewaan Kanjeng Nabi ta' ollè kabin. Jadi Kanjeng Nabi nèka ta' janda kalabân rajina. Sè ètinggalaghi sangang bighi' ka'issa. Satun Hafsatun Saudah. Sampè' ka budi. Nèka adâ' sè janda è dâlem hokom fikih. Pas kotorra Kanjeng Nabi adâ' sè najis. Dhâddhi, sennèna kotorra tadâ' sè najis. Jhâ' sakèya bâdâ lampedda. Yâ, toman bâdâ lamped Kanjeng Nabi bilâ sennè, bilâ orèya tadâ', tadâ' bi' sennèna. Bilâ mowang kotoran Kanjeng Nabi, karocana orèng dhi-congngo' tadâ' napa. Jhâ' sakèya settèng nèka ta' najis, soccè. Nèka keistimewaanna Kanjeng Nabi. Jadi, alam nèka nèng Kanjeng Nabi lakar. لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Jadi, Kanjeng Nabi lakar èbebasaghi bi' Allah ngangghuy dhunnyana sèra bhâi. Nèng Kanjeng Nabi. Kèng Kanjeng Nabi ta' pernah melakukan nèka. Coma bânnè Kanjeng Nabi nèka ngala' man-nyamana malolo. Bâdâ bhârâng ka orèng laèn ta' wajib, wajib Kanjeng Nabi asiwak. Siwak nèka wajib Kanjeng Nabi ka abân dhibi'. Qiyamul lail padâ bi' dhuhur Kanjeng Nabi, padâ bi' isya. Wajib abân Kanjeng Nabi nèka tahajjud. Kanjeng Nabi asiwak nèka wajib. Mè' ta' wajibaghi ka ommaddhâ, kèng ta' kellar nèser. لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم كل وقت. Engko' jhâ' sakèya ommat ta' tako' berrâ' ghâllu, engko' siwak rè wajibaghi bân abhâjâng, kèng nèser. Abân dhibi' wajib asiwak. Di bânnya' keistimewaan-keistimewaan, ghi jhughân bânnya' kaberrâ'ân-kaberrâ'ân sè èkadhibi'in Kanjeng Nabi, bânnè istimewa malolo. Bânnè coma Kanjeng Nabi araji bârâmpa bhâi bebas, bhunten. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن ajami. Muhammadun, dhinèng Kanjeng Nabi Muhammad. Sayyidul kaunaini, panèka ghustèna dhunnya bân akhèrat. Watsaqalaini, bân ghustèna duwâ' bhângsa, jin bân manossa. Wal fariqaini, bân ghustèna duwâ' panthan, nyatana min urbin, dhâri bhângsa Arab, wa min ajamin, bân bhângsa non-Arab, ajami. Kanjeng Nabi panèka sadah, ghustèna dhunnya akhèrat, bân ghustèna jin manossa, ghustèna orèng Arab bân orèng ajam, orèng ajam non-Arab. Dhâddhi, mon sapanèka, Kanjeng Nabi nèka sadah lil jami'. Ghustè èkaandi' sadhâjâna, dhunnya bân akhèrat. Jhubudhân sè ngatowaèn è dhâlem akhèrat èngghi la rèng sorang nèka pagghun. Jhâ' maso'èn sowarghâ mon rèng sorang ghi' ta' lebbu. Jhâ' maso'èn sowarghâ nèka bi' ommat laèn, mon ommaddhâ Kanjeng Nabi ghi' ta' maso'. Betul-betul sayyid nèng ka'iyâ. La-mala è bâkto sadhâjâna manossa, termasuk rasul-rasul sè kellas tèngghi, ulul azmi, ta' paju ka Ghustè Allah, rèng sorang nèka paju ka Ghustè Allah neng Padang Mahsyar, Sayyidul Kaunain. Sè ètarèma dhâbuna coma Kanjeng Nabi. Bi' Ghustè Allah ketika abebasaghi manossa dhâri padang pertemuan, Padang Mahsyar. Sebab manossa nèka sabellunna èpotos kan èrapattaghi ghâllu, èkompollaghi ghâllu. Sè terkenal alam mahsyar kèng orèng èpapolong ghâllu èkempo'. Èkempo', sè la èkempo' kabbhi baru disidang. Nah, tempat perkumpulan nèka bânnè pas nyaman ju-toju' èbâbân ju-kajuwân sampè' ngèng-dungèyan bânnè. Èangsèk bi' Allah Ta'ala arè èpatoronan, bhumè èghântè'è tembhâghâ. Mè' sapanèka? Èngghi panèka kasokanna Allah Ta'ala. Allah Ta'ala èsèpèdhi Al-Muntaqim è bâkto nèka. Maha duka. Panas la ta' akor-okor, orèng èbângkangè kabbhi. Èngghi ma'lè tao ka jati dhirina manossa bâkto nèka. Baru èadilin. Sanapa taon? Versina ta' dhâ-padhâ. Oca' 40 taon. Ma' cè' abiddhâ, èngghi ca'na dhunnya abit, jhubudhân enten. La kalaokor cè' rèng panèka alam tadâ' bâtessa. Dhâddhi 1000 taon neng è akhèrat padâ bi' neng ka'iyâ saarè bisa. 2 arè bisa, cè' rèng alam ètarèk. Tongghil 60 taon neng alam dhunnya, kan neng 9 bulân neng è tabu' bhândhinganna. Abâ' bâdâ 9 bulân è tabu' nembu' lambâ', nèka ampon saomorra bhâji'. È alam dhunnya, 60 taon saomorra orèng odi' neng alam dhunnya. Dhâddhi, 9 bulân bhândhinganna bi' 60 taon. Alam kandungan bi' alam dhunnya. La alam dhunnya bi' alam barzah laèn polè, modot polè. Alam dhunnya 60 sè kapra. Neng alam barzah bisa aèbuwân taon. Ya, sampè' mangkèn ghi' kiamat ghi' tadâ' kettosanna. Padahal sè maso' ka barzah la bâdâ aèbuwân taon. La, kemudian bâdâ alam sè jhung-lanjhângan polè, bahkan tadâ' bâtessa. Dhâddhi alam barzah upamana 1000 taon, bhândhinganna bi' alam terakhir, alam akhèrat, tadâ' bâtessa. Adâ' bâtessa. Dhâddhi bhândhing neng nèka jhughân. Dhâddhi ta' neng asarro, wah, abit dhâddhi neng alam barzah. Ta' abit, bhunten. Adhu, abit dhâddhi alam dhunnya. Ta' abit la ka 60 taon, ta' abit. Ya, èngghi mon dibhândhingngaghi bi' alam tabu', èngghi. Tapè bhândhingngaghi alam dhunnya bi' alam barzah, èngghi neng sakalèrabân. Mangkana bi' èlmo mantek bâkto nèka relatif. Abit sakejjhâ' tasaghuk. Dhâddhi mon bâdâ kabhâr para' kiamat, jhâ' jit-ngejjit, bânnè padhu malem. Kanjeng Nabi ghustèna dhunnya akhèrat, jin bân manossa. Jin jhughân anabi bân aghustè ka Kanjeng Nabi. Bahkan termasuk ommaddhâ Kanjeng Nabi makè jin, ngajhi jhughân Kanjeng Nabi. Fariqain, Arab bân Ajam. Dhâddhi Kanjeng Nabi èotossa bânnè coma ka orèng Arab tok, bânnè coma ka orèng Ajam malolo. Sadhâjâna aghustè bân aghâbây tategghudan Kanjeng Nabi. Nabiyunal amirun. Allahu a'lam. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.